Pruga Šamac-Sarajevo duga je 242 km. Nju je gradilo 211.000 omladinaca Jugoslavije, 4.734 stručna radnika, mjesne organizacije Narodnog fronta i 5.735 predstavnika demokratske omladine iz 42 inostrane zemlje. Iskopano je 5.520.000 kubnih metara zemlje i kamena, podignuto 17 velikih mostova, probijeno 9 tunela u dužini od 2464 metra, izvršeno oko 190.000 kubnih metara betonskih radova i položeno 302 km kolosijeka. Nikad u svojoj prošlosti, osim onog historijskog dana kada su jedinice Jugoslavenske armije oslobodile glavni grad Bosne i Hercegovine od fašističkih barbara, Sarajevo nije izgledalo svečanije. Svaka zgrada, sve ulice centra i daleke periferije bile su iskićene. Pripreme su se užurbano dovršavale jer građanstvo Sarajeva zajedno sa graditeljima dočekivalo je proslavu otvorenja kao svoj najveći praznik, praznik pobjede rada. Za Narodnu republiku Bosnu i Hercegovinu izgradnja pruge je od ogromnog značaja. Dolina rijeke Bosne kojom pruga prolazi veoma je bogata ugljem, gvozdenom rudačom i nepreglednim šumama. Ona vezuje Bosnu i Hercegovinu sa ostalim dijelovima naše zemlje. Bogatstva koja leže u ovoj divnoj zemlji Bosni, rekao je maršal Tito, postaju sa ovom prugom pristupačnija za sve naše narode. Svečanim vozom išli su samo udarnici, graditelji i stručnjaci. Svi su ispunjeni velikim događajem kao i narod koji ih dočekuje. Prvi voz prolazi, slavi se novi život, veliki put u srećnu budućnost. Promiču tuneli, usjeci, novi kanali, nestaju pod vozom propusti, gordo stoje željezne konstrukcije mostova. Narod koji je učestvovao i pomagao u izgradnji, koji zna da cijeni velike radne pobjede, nadahnut graditeljskim heroizmom i patriotizmom, daruje udarnike najvećom narodnom miloštom, jabukama.
Voz je stigao u Sarajevo. 80.000 građana, delegata iz čitave zemlje, oduševljeno je dočekalo svečani voz. Nepregledne mase naroda okupljene su na stanici Sarajeva da pozdrave maršala Tita. Obraćajući se omladini, maršal je rekao: vašim krampovima, vašim radom pokazali ste cijelom svijetu da je Jugoslavija zemlja mira, da radi i da gradi. Ali zapamtite, za vas dolazi na prvo mjesto učenje, a onda rad. Vi treba u školama da stičete znanje koje će vam omogućiti sutra da još više koristite svojoj zemlji. Govoreći o političkom značaju omladinske pruge, maršal Tito je rekao: vaš rad, drugovi i drugarice, omladinci na ovoj omladinskoj pruzi i prošle godine na pruzi Brčko-Banovići, odjeknuo je širom cijelog svijeta i vi ste svojim radom, svojom požrtvovnošću digli ugled naše zemlje na takvu visinu na kakvoj on nikada nije bio. Komandant glavnog štaba Batrić Jovanović pročitao je pozdravne depeše izvršnom odboru Narodnog fronta Jugoslavije i Centralnom komitetu Komunističke partije Jugoslavije. Maršal Tito otkrio je spomen ploču u znak završetka velike izvojevane radne pobjede. Po predaji raporta komandanta parade Batrić Jovanovića otpočeo je defile. Omladina je slikama, maketama i grafikonima prikazivala svoje najveće djelo, svoju veliku pobjedu izvojevanu za nepunih 9 mjeseci u borbi za prugu. Za zastavom Federativne narodne republike Jugoslavije išlo je 240 od sunca i kiše izbledjelih brigadnih zastava, svjedoka danonoćnog neprekidnog rada naše omladine. Mladići i djevojke iz planinskih sela, iz vojvođanskih i slavonskih ravnica, mladi radnici i radnice iz rudnika i tvornica slili su se u bujice brigada da izrade gvozdenu arteriju koja će vezivati najbogatije dijelove zemlje, koja će ubrzati snabdijevanje i razvoj naše industrije, vezati rudnike uglja i gvožđa i stvoriti uslove za uspješnu industrijalizaciju i elektrifikaciju. Na pruzi se neprekidno razvijalo međusobno takmičenje. Najveće priznanje dobile su višestruke udarne brigade.
Fizičkom vaspitanju omladine na pruzi se posvećivala velika pažnja. Za značku fiskulturnika takmičilo se 149.216 omladinaca. Narod okolnih sela dobrovoljno je dao 117.965 radnih dana na gradilištima. Svježe blato na cipelama govori da se omladina vratila sa nedavno završenog rada. Herojskim radom Narodna omladina Jugoslavije izgradila je prugu na dar svom voljenom maršalu Titu i narodu 14 dana prije predate obaveze.